Šukar dive mangava sarinenđe, mo anav i tano Sejo, tumen dikhena pana jekh emisija kotar Jala Šofer. Avdive nastavinaja i emisija ki isto melodija, ama o ritam nane isto. Avdive isi ma pana jekh čhavo mancar, kova isi le, kova nastavija pe dadeso drumo, šaj te phena, sar okola misafirija angleder. Avdive mancar tano o Sali, Salihi, pendžardo sar Euro Ritam. Selam. Hajde, hajde, bujrum, šukar, šukar, bujrum. Hajde, ka vozina amen harička. Em ka ćera amenđe muabeti. Ja. Tu sar ijan? Šukar, mo phral. A? Šukar. Fino, fino, šukar. O čhave? Šukar, sar. Familija celo? Ja. Super, šukar. Super, tu, super. Sar ijan? Eče, ili me phenava, ajde te kontaktirinav tut. Aha. Pošto akana šaj manuša hari ka zamerinen ma, o prva emisije tane sa bujanovačka. Ka mislinen o manuša ko džane kobor platinena ma, tumen o bujanovačka, i sa muzičarija čhave. Celo Bujanovca bašali. Šaj li te verujne odova? Baš da. Baš ma e drago, Sali, so ijan avdive akate zalo mande, jekh baro seljami dži ko to dad, legenda baro. Prvo le respektuinava, sar čače, čače, legenda bari, a posle so phenela pe dunjaja ačhola e ternenđe, ja. Ov sasto but so prihvatijan te ove misafiri avdive akate. Ov sasto, mo phral, tu. Amen ka ćera hari muabeti ađahare andi ti karijera, sar počijan, so ćerđan. Aha. Interesini ma jekh buti. Interesantno, da. Sar ine o čhavore, akana te phena, džesi koštini pse dosta, dosta pare. Ja. Em sar ine amen dok jam le, ađahar duj, trin, štar berš, la ine amare dajakere okola tendžere i bašalaja, džane, rojenca. Ćerđan li tu odova? Ja, sar na, pa, me ine ko astalja ine bašalav dosta but. Bašalav ine ki škola ko astalja, probinava ine ćere. Ali, dobro, me ine ma sako instrumenti da ćere, pošto mo dad bašalđa, i uvek ine privucini ma ine te probinav. Dža ine, čorjale ine, ali. Džava ine. Pištini će ine tu dad jekvar, dali? Ja, pogotovo ine ked ine umorno, avela ine sabale, a me volja bari, džane. Aha. I onda, ajde, probinava ine, ov ine. Uštela, ma akana, ajde, posle te sova, hari poviše te. Plus ko dova vreme o džesija na hine električna, sar bi šaj te šuće slušalice, ja, tačno. I na šunela tu niko. Ja, akava ine akustično džes, kova čače šunđola jako, ba. Baš jako ine šunđola. I odolese ine uvek ine phenela. Palo ked ka uštav, znači, šaj te probine, vežbin kobor so mangea. Keda dobijan to prvo džesi? Odova ine ko me ofto berš. Ofto berš? Ja. O, znači, baš, baš, baš to klo džesi na te koristine te dadesoro. Pa dikh akana, amen ine amen odova instrumenti ćere. Odova ine me dadeso instrumenti. Ali ov ine odova instrumenti ine vežbini ine ćere, probini. A me ine mo džes dobinđum le ko 18 berš. Okej. Ja, odova ine mo prvo instrumenti, kote mo dad činđa ma, odova ine elektronsko instrumenti. Puri posle me pana pobari volja probudisali, pana pobaro moral i sa odova ćerđa ma so jum avdive, normalno. Da. Ked već probinđum te sikljovav, znači, odova instrumenti, pošto sikljiljum le, hari više te phena. Aha. Onda aljum dži odova, znači, te ovav vičimo ko jekh orkestar, kote kol probe, hari poviše aktivnost i otar sa odova počmisalo i ja, dži odova tolma. Setinava ma, veruj ma, pana isi ma odola horija džilja, šunava len aktivno. Me mislinava odova i 90 hine, ko Salvatore me mislinava snimijen odova video. Ja. Hine ofto horija hem duj džilja. Ja. Sar setinava ma. Jest. I džanava celo, celo orkestar, znači, ko solo synthesizer ine o kako Vasvija, ko baso le so phral. Ja, ja. Tu ko džesi, ko kola timpanke to dad, ki gitara našti setinava ma ko hine. Turkijane. O Bihrami hine ko saksofon, o Stanko, ja, znači, čače, sa kale o delija ine tumen, baš o horija, ače dan danas šunena pe, sa. Ja, ja. Sar alo dži odova muhabeti? Pa, znači, to dad mukla tuće drumo, ače mo čhavo, tu. Ja, odova ine mo prvo šov me dades orkestareja, kote mo dad vičija ma normalno. I ine len sare volja odova te ovel šukar. Probi, ine amen probe kote probinđam. I ađar počinđam, ali na disaljam te ovel dovolno šukar sar so ulo. Ja. But ulo šukar, sare ine iznenadime. Plus YouTube na hine ko odova vreme. I mandar, i kotar orkestar tad. Ine jekh prvo uspešno šov kova čače šunđa pe dosta i dikheja vaćeri pe odolestar. Ja, ja, ja. Ja. Ine but šukar ine. Pa, vičija tumen neko ko bijav te bašalen ki isto ekipa? Hine možda odola ponude, ali tad me već khuđum ko orkestar palo odova, i tako da našti ine. Okej, okej, okej. Te arakha amen te ovel palo odova. Okej. Zajedno sar so jam, ja. Akana ked pominjan odova orkestar, orkestar odova hine tano Energy Band. Dali o Energy Band postoja angleder, dali tumen sar ine amalikane startirinđen zajedno? Ja, sare amen amalikane startirinđam odova orkestar. Okej, okej. Kote trudisaljam sare, but, trudisaljam but, ćerđam buti, bisnava ko odova te razradina orkestar, te probini pe dosta, te sikljova dosta. Ja, ja. I sare odova mangljam. Setina ma hine prvo okova sukse bijav so ćerđen, o Energy Band hine ko Marko Marković ked ženisalo, ine. Jeste, but šukar. Jeste, jani odova čače, em, sa terne, sa terne. I posle ked dikhljam so em tu, to phral, wow, znači odova čače ine bašalena sa o stilija. Respekt, ja, neko sasto but amaro phral o Marko Marković, kova baro rating dan danas isi le, ov isto but insistirinđa te bašalav amen, te. Dikhlja amen sa save muzičare jam le, i kobor probinđam, i ov šunđa, i tako da, ine le but te bašalav. Te čače prezentirisaljam dosta i reklama ćerđam, ine but šukar. Ko odova periodi, ko odova periodi, znači, okova ked setinea tut, ked phenea o Salija. Prvo so perela ki godi o asajbe to. Znači, čače okova nane samo bijav, ka džav ka bašalav, nego tu čače sa vileja bašalea. Da, odova, ađar, asavko tipi, i te sar so me, odova sa volja, volina jednostavno te ćeravi, te bašalavi, te ovel fina. Razna muzičarencar. Bute dženenđe paža, sar akava ađar, bašali sar, maltene em ćelela sar, sa volja. Ine interesantno, ine. Setina ma isto ked bašalđen e Smajkoja, Ismail Lumanovski. Ja. Evo, te baš okova čače dijan sa tutar dži ko preuštinjan, ja sebe. Znači, ko mangela te dikhel, slobodno šaj ko YouTube te khuvel em te dikhel odova video. Ja. A, ine, jako ine. Ote ine čak što više mo harema mete te ine prvo puti amenca ko Sunaj. Ine o Smajko Lumanovski, znači, amen Energy Band gostinđam, ine, ola ine isto prvo puti amenca, ale, dobokar zorale zvezde kola. Ja. Valjani te pratine len šukar. Ađar. Amen trudisaljam šukar, dovoljno te ovel šukar olenđe da. Ali ine but šukar em tad ine ko Sunaj. Ko Sunaj, ked ćerđa ine objavljeno da ine ko Göteborg ine. Prvi puti o Smajko ine, o Muharem Ahmeti. Da. Čače ine but šukar ine em te. Tegani li alo o nadimak Euroritam? Ko odova periodi? Pa ja, ja, ko odova period šaj te phena. Tad počinđam ine Sunaj, ja već. Soj će, slobodno disar. Soj će pošukar te, o narodo džane, ked phenena, dik šun akala duj alternative. Ajde, mo. O Salija, e Kremeso čhavo, dali o Salija, o Euroritam. So pošukar pašljola će ko vilo? Pa pošukar ke phenena e Kremeso čhavo. Mada o Soldi nava i šukar ke phenena. Tako da, izaberinđum ađar, pošto ipak sa odova. Ko dija tut odova nadimak? Sar alo dži ko odova? Pa odova ađar amen, alo amenđe, znači, ko šero, ajde, Euroritam, disar, Euroritam, povezisalo. Pa me, mo phral, odova disar ađar. Čičam disaj klipi, a međutim, on šaj lajkujđe, komentarišinđe. Super, super. Ine. Akana, Šukar. Te phena ko fudbal bare transferija ćerena pe, čo Ronaldo đelo ando Real, đelo tano ko Juventus. Tegani alo isto transfer em koro tute, tu kotar Energy đeljan ko Plave zvezde. Ja, ja, ja. Diso, čače. Ja, ja. Em, ja, pa alo odova perioda ađar transfer ine, transfer so ine ko Plave zvezde, hem ote ine šukar. Hem ote isto ine, amen. Ked dikhea sa akija karijera dži akana, hine tu, u stvari si tut pana kolege kova amen, koja ađare kotar sa objava, kotar kolege, čače diso so pašljola će ko vilo, em ki džane ked dža te pašljove te sove, rado setinea tut ko odova. Mislinea ko amala? Pa phen će ađare. Ko impresionirija tut najviše ando sarinende? Pa, dikh, pošto sar vodiče ine glavna, džanena koj ine glavna, znači, čhave, o Pedžo, Elviso, čhave, dosta ine te insistirinen ma, razumnea ma. Ko odova sar vašalava, hem sar sa o ijum, razumnea ma. Ali maltene sarinencar ijum le šukar. Sa e čhavenca. Sarinenca trudisalem te ovav šukar ama, ali sar phralja. Razumnea ma, tako da sarine šukar. Super. Sa o čhave amala ine šukar. Pa hem muzikalnost normalno isi len but o čhave, odova sare džanaja amen, hem šukar čhave, šukar kolege. Uvek trudisalem te pratinav len šukar, kad god arakhljam amen zajedno ko bijava. Tako da, šukar čhave. Super, but šukar čhave. Super, super, super. Baš me drago so sarine ađare, ked dikhava tumen kotar bijava, ked dikhava tumen kotar žurke, balija, čače nakhena but, but, but šukar em odova dičhola ko tumaro asajbe, sa amare muzičarija. Znači, haj terni, haj nevi generacija, čače isi but, but, but baro respekt maškaro sarine. Ja, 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 odova, o vreme ine, a akana pana poviše isi odova respekt, poštovanje i kad god dikha amen uvek radosna jam so arakhljam amen i so šaj uvek bolje muzika te mothova bilo kase pevačenca i duvačenca. Odova jako adrenalin kere se, ja tu neko kova čače isi le repertoar, dosta sar duvači, sar pevači, onda avena či ki godi but ritmija, but ideje, but fantazije. Super, muzika super. Interesantno stvar. Super, super. Interesantno stvar. Sali, mo phral, ov sasto, but, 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 so i leljan vreme te ove hari akate mancar. Ov sasto i tu, em, sarine amare Roma te šunen. Me mislinava, o Nezo akava vaćerđa, ked hine ki emisija, aha, o čhavore isi len but, but, but baro ćefi te vrtinen pe ki muzika. Nadinama so sar tu će primer inspiracija so ine to dad, nadinama so tu dži kase ka ove inspiracija, em jekh tikno ked ka avel akate, a šaj ka ovel to čhavo. Šaj, šaj. Ka phenel, ja, o Salija hine ma inspiracija, neka ovel sasto. Ja. Ov sasto, mo phral. Mangava tuće sa najšukar. Ov sasto, em, mo phral. Pana jekh buti so mangava te vaćerav, jekh baro seljami dži ko kako Sadrija so dija ma o vorda, em častija benzini. Neka ov sasto. Odova. Oven saste, Romalen so dikhen, odobor amendar. Ćao sarinenđe. Ćao, ćao.